Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że zechcieliście odpowiedzieć na nasze zaproszenie na to dzisiejsze narodowe czytanie, kolejne już narodowe czytanie, bodajże 13, jeżeli nie pomyliłam się w liczeniu, bowiem zapoczątkowana w 2012 roku przez prezydenta Bronisława Komorowskiego wspólnym odczytaniem pana Tadeusza. Dzisiaj czytać będziemy Kordiana, a zanim zaproszę Państwa do wysłuchania, pozwolę sobie odczytać list prezydenta Andrzeja Dudy. 190 lat temu ukazał się Kordian Juliusza Słowackiego. Arcydzieło polskiego romantyzmu, utwór mądry i poruszający, pełen artystycznych walorów i rozważań o najistotniejszych sprawach narodu. To dramat, który zagłębia się w polską duszę i polskość, odkrywając zarazem uniwersalną prawdę o świecie. Poeta nakreślił w nim sugestywną wizję historii, w której dobro walczy ze złem, a prawda z kłamstwem. Ale na pierwszym planie umieścił polskiego patriotę z jego tęsknotą za wolną i suwerenną ojczyzną, wyzwoloną spod rosyjskiego jarzma. Z włosów czesanych iskry padają, jak z polskiej szabli. Widzą je diabli, odpowiadają. Błyskami chmur lecą, świst piór, buki ugina. Ha, czarownico, czy biła godzina? Która? Godzina, której żaden człowiek dwa razy w życiu nie słyszy. Uderzy za dziesiątym mgnieniem powiek z babilońskiej ludów wieży. A gdy bić będzie, choć głucha, usłyszę. Lecz gdzież są pani, twoje towarzysze? Leniwo śpieszą z błękitu podniebień. Żółw, z którego to zgrzebło utoczył mi tokarz, prędzej chodził. To zgrzebło? Pokaż mi je, pokaż. Łzy mi płyną. Poznaję twardowskiego grzebień. On nie zgrzebem tym czesał, gdy w psa wlazłszy skórę. U nóg mu się łasiłem, odejdź moja pani, goście sproszeni zlecą się na łysą górę. Szatani! Błyska 10 razy i 10 000 szatanów spada. Spadł z nieba deszcz szatanów, niech ziemię polewa. Jeśli jeszcze na ziemi są edeńskie drzewa, niech rosną, to jesienią człowiek owoc zbierze. Siadajcie, cóż między wami nie widać Mefistofela? Zaszedł na grób przyjaciela, na groby Twardowskiego, odmawia pacierza. Taki się teraz zrobił czuły i pobożny, jak poeta. Lecz księżyc zabłysnął dwurożny, czas przystąpić do dzieła. Co nam król rozkaże? Obejrzeć trzeba koła w wiekowym zegarze, krwią dziecięcia namaści gwichty i sprężyny. Niech nam bije wyraźnie lata, dnie, godziny. Przynieście go, postawcie. Co? Czy nie zepsuty? Wszystkie koła, wszystkie druty, całe rdza wieków nie trawi. Godzinki z hostii, co dławi, po nim żodło lewiatana przez wieki wieków się toczy. Na dnie wskazuje ząb smoczy, na godziny żądło osy. I dotąd trwa nieprzerwana włosień siwa, skus szatana, któremu zbielały włosy. Od strachu, gdy grom z obłoku, pamiętacie? A sprężyna z ojczyzny Tala Kalwina, na ludzkim wsadzona oku, chodzi jak na diamencie, w kółek i sprężyn zamęcie, zamknięta grzesznika dusza, kurant po kurancie jąka, noga kossacza pająka, wszystkie sprężyny porusza, jak wahadło. Mefistofelu, przyszła do działania pora, wybierz jakąś igraszkę wśród ziemskich czerady. Już nie znajdziesz cichego wśród Niemców doktora. Po szwajcarskich się górach nie snują Manfredy i mnichy długim postem po celach nie chudną, więc obłąkaj jakiegoś żołnierza. Trudno. Żołnierz to ryba, która kruczką nie dowierza i ma rozsądek zdrowy. Przy takiej latarni obaczy kurzą nogłę diabła kusiciela. Oni się będą modlić, zabijać, przeklinać. Oni na ojców mogiłach usiedli i myślę o zemsty godzinie. Ten naród się podniesie, zwycięży i zginie. Miecze na wrogach połamie, a potem wroga myślą zabije.
bo myśl jego ogniste ma ramię. Ona, jak powróz, wrogi uwiąże za szyję i związanych postawi na takim pręgierzu, że wszystkie ludy wzrokiem dosięgną i plwaniem. Królu, niechaj poszukam w diabelskim psałterzu modlitwy na dzień, co się zowie zmartwychwstaniem. Zamówię ją za ów naród. Dziś pierwszy dzień wieku. Dziś mamy prawo stwarzać królów i nędzarzy na całą rzekę stuletniego cieku. Więc temu narodowi stwórzmy dygnitarzy, aby nimi zapychał każdą rządu dziurę. A gdy wzrośnie ich potęga, ten naród, jak piękna księga, starą oprawiona skórę, pergaminowym świecić będzie czołem. Przeklęte wasze dzieło, wicher diablej mowy, rozczesał mojej chaty włos sumianej głowy. Czy mi na nią dachówek dacie z hostii mszalnych? Zawierucha wierzbowego łąski obrywa. Ludzie nie znajdą różdżek na kwietną niedzielę. Milcz, padalcze! Czas upływa. Twórzmy razem wielkich wiele. Co nakażę rzucać w tygle, rdzę pozostałą na fali igle. Onego czasu jedna z gwiazd wiecznego gmachu obłąkała się w drodze. Ja ją zgonił lotem. Czułem w dłoni jej serce bijące z przestrachu, jak serce ptaka ludzkim dotkniętego grotem. I drżącą położyłem przed tronem Jehowy. A Bóg rzekł do mnie światotworzącymi słowy: krew ludzka skrzydła twoje rumieni. Padłem twarzą na boskie podnóże, na proch gwiazd, na kobierce z promieni. Boże, Boże, Boże! Skrzydeł pióry otarłem o ziemię. Krwawa była. Widziałem, widziałem! Za grzechy ojców w groby kładące się plemię. Lud konał. Gwiazda gasła, za gwiazdą leciałem. Lud skonał. Czas, byś go podniósł, Boże, lub gromem dokonał. A jeśli twoja dłoń ich nie ocali, spraw, by krwi więcej niż łez wylali. Zmiłuj się nad nimi, Panie. A Bóg rzekł: wola moja się stanie. Ziemia to plama na nieskończoności błękicie. A Bóg ją zetrze palcem lub wleje w nią życie jak w posąg gliniany Adama. Boże, zeszlij na lud twój wyniszczony bojem, sen cichy, sen przespany, z pociech jasnym zdrojem. Niechaj widmo rozpaczy we śnie go nie dręczy, rozwieś nad nim kotarę z rąbka niebios tęczy. Niech się we łzach nie budzi przed dniem zmartwychwstania, a mnie daj łzy ogromne i męki niespania. Po mękach wręcz mi trąbę sądnego anioła. A kogo przed tron Boga ta trąba zawoła, niechaj stanie przed Tobą. Daj mi siłę, Boże. A komu palec przekleństw na czoło położę, niech nosi znak na czole. Pozwól, Panie, tuszyć, że słowem zdołam cielce złote giąć i kruszyć. Z brązu wzniosę posągi, gdzie pokruszę gipsy. A kto ja jestem? Jestem duch apokalipsy. Ja wam zapał poety na nici rozprzędę. Wyśmiejcie się z zapału mego towarzysza. Kto on? Do tureckiego podobny derwisza. Owem siedem lichtarzy, jest to siedem grodów. Stoi wśród siedmiu złotem nalanych narodów. Wygnaniec. A włos czarny w siwość mu zamienia nie wiek, ale zgryzota. W oczach blask natchnienia. W ręku gwiazdy to myśli, z których jasność dniowa. Miecz w ustach obosieczny jest to sztylet słowa, którym zabija ludzi głupich albo wrogów. Zwaśnionych obu spędzam ze scenicznych progów. Dajcie mi proch zamknięty w narodowej urnie. Z prochu lud wskrzeszę. Stawiam na mogił koturnie i mam aktorów wyższych o całe mogiły. Z przebudzonych rycerzy zerwę całun zgniły. Wszystkich obwieje nieba polskiego błękitem. Wszystkich oświecę duszy promieniem i świtem urodzonych nadziei. Aż przejdą przed wami pozdrowieni uśmiechem, pożegnani łzami.
Graf Kordian? Polak? Witam potomka Sobieskich. Polska musi doznawać zawsze łask niebieskich. Dziękczynin modły niosę za ów kraj szczęśliwy. Bo cesarz jako anioł z gałązką oliwy dla katolickiej wiary chęci chowa szczere. Powinniśmy hosanna śpiewać. Miserere! W darze niosę ci, ojcze, relikwiją świętą garść ziemi, kiedy 10 000 wyrżnięto dziatek, starców i niewiast. Ani te ofiary opatrzono przed śmiercią chlebem Eucharystii. Złóż ją tam, kiedy chowasz drogie carów dary. W zamian daj mi łzę, jedną łzę. Na pobitych Polaków pierwszy klątwę rzucę. Niechaj wiara jak drzewo oliwkowe buja, a lud pod jego cieniem żyje. Alleluja! Tu szczyt. Lękam się spojrzeć w przepaść świata ciemną. Spojrzę. Ach, pod stopami niebo i nad głową niebo. Zamknięty jestem w kulę kryształową. Gdyby ta igła lodu popłynęła ze mną wyżej, aż w niebo. Gdyby stanąć na ludzkich myśli piramidzie i przebić czołem przesądów chmurę i być najwyższą myślą wcieloną. Pomyśleć tak i nie chcieć? O hańbo, o wstydzie! Pomyśleć tak i nie móc? W szmaty podrę łono. Nie móc? To piekło. Mogę już siłą uczucia serce moje nalać, aby się czuciem na tłumy rozciekło i przepełniło serce nad brzegi i popłynęło rzeką pod trony. Obalać? Mogę już zruszyć lawiny? Potem lawin śniegi zawieszone nad siołem zatrzymać ręką lub czołem? Mogę już jak Bóg w dzień stworzenia ogromnej dłoni zamachem rzucać gwiazdy nad świata zbudowanym gmachem. Może lepiej się rzucić w lodowe szczeliny? Uczucia po światowych opadały drogach. Gorzkie pocałowania kobiety kupiłem. Wiara dziecinna padła na papieskich progach. Nic. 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 Aż w powietrza błękicie skąpałem się i ożyłem i czuję życie. Lecz nim myślę olbrzymią rozpłonę, posągu piękność mam, lecz lampy brak. Słuchaj, ja mówię oczyma. Słuchaj, mówię biciem serca. Nikogo nie ma, ktoś gada. Nie patrz na mnie, lecz patrzaj, gdzie ja palcem wskażę. Palca twego nie widzę, lecz mój wzrok upada tam, gdzie wskazujesz palcem. Widzę jakieś twarze. To arabeski, ścienne malowidła. Przekonaj się, wpatrzaj się w ściany. Ściana gadem się rusza przebrzydła. Każdy wąż złota ogniem nalany, pierścieniami rozwija się z muru. Kolumny potrząsają wężów zwitych grzywę. Sfinksy straszliwe spełzły z marmuru. Sfinksy płaczą jak dzieci, węże jak wiatr świszczą. Nie nastąp na nie, patrzaj, wiją się i błyszczą. Jak młotyl płocha, powiewna, odleciała od ściany dziewica. Może jakaś zaklęta królewna? Królewna lub czarnoksiężnica? Przypomnij, widziałeś jej lica. Przypomnij, do kogoś podobna. Przypomnij, tamta była posępna i patrzała skromniej. U tej szata gwiazdami ozdobna, to gwiazdy prawdziwe, to światy. Błyszczą na szafirze szaty. Jest to pasterka z gwiazd sioła. Kosz na głowie, w koszu kwiaty i twarz anioła. Lecz patrz na oczy, nieruchome oczy, gdzie się obrócisz, patrzą za tobą. Czy czujesz woń jej warkoczy? Rozgniotłeś węża pod sobą, pękła żmija. Jezus Maryja! Sen zniknął. Naprzód!
Naprzód z bagnetem w pierś cara. Stój. Puśćcie, boska ciąży na mnie kara. Słuchaj, szum głuchy z milczeniem się bije, jak gdyby wicher wleciał w komnat szyję. Niby szum suchego drzewa, niby ulewa, grzmi o dachu pałacu, grzmi, a księżyc świeci. Co on tam robił? Zdławiłem cara i byłbym go dobił, lecz tak we śnie do ojca mojego podobny. Słyszysz dzwonów jęk żałobny? Po całym mieście i na wszystkie strony? Słyszę dzwony. Błysk w szybach sali, po trumnach wszedł trup i stoi cichy w oknie. Gromnicą szyby pali. Wiatr zrywa mu płaszcz, a robak w każdym włoknie jak nić biała. Gdzie oczu blask, tam świeci kość spróchniała. To trupów kat wykona, co uchwalą. Patrz, w okno bije, rozbija. Jezus Maryja! Zniknął, trumny się walą jak grom. Wracaj, tu czarta dom. Moi drodzy, za szybko, wspaniale się czyta. A czytali dla was Katarzyna Pawłowska, instruktor i bibliotekarz Gminnego Ośrodka Kultury w Białej Podlaskiej. Anna Waszkiewicz, również instruktor i bibliotekarz Gminnego Ośrodka Kultury w Białej Podlaskiej. Dariusz Gromacki, radny gminy Biała Podlaska. Dawid Skraburski, radny gminy Biała Podlaska. Szymon Markowski, mieszkaniec gminy Biała Podlaska. Ilona Łupawka, radna gminy Biała Podlaska. Marta Piotrowska, radna gminy Biała Podlaska. Agata Olichirowicz, sekretarz, przepraszam, skarbnik gminy Biała Podlaska. Justyna Paszkiewicz, radna gminy Biała Podlaska. Tomasz Wołowik, radny gminy Biała Podlaska. Tomasz Stępniewski, radny gminy Biała Podlaska. Tomasz Zazula, radny gminy Biała Podlaska. I Bartłomiej Koszołko, radny gminy Biała Podlaska. I moja skromna osoba, Agnieszka Porodiuk, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Białej Podlaskiej. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami, że odpowiedzieliście na nasze zaproszenie, tak jak już wcześniej Kasia powiedziała, elitarne takie grono, ale wspaniale się czytało. Ja zachęcam do lektury, bo im więcej się czyta, tym więcej się rozumie, tym więcej się przekłada na tą naszą rzeczywistość. Mamy tutaj przygotowane dla was na stoliku zakładki, żebyście sobie wzięli i mieli pamiątkę z tego dnia.